لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везачу Сийлахь, беркате хилла волчу АллахӀ Делан салам-маршалла, къинхетам хилла. АллахӀ Дела цхьаъ веш, сийлахь волуш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, бакъвеш, Дала мел бахкийтина хилла болуш болу пайхамарш, уьш Делан лайш бу, уьш Делан элчанаш бу, Делан пайхамарш бу аьлла, тешалла деш. Иштта АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бахкийтина хилла болуш болу пайхамарш бакъбеш, шайн дин, динул ислам долуш, хӀокху дуьнен чохь мел болуш болу бусалба нахана АллахӀ Делан салам-маршалла, къинхетам хилла къематде кхаччалц. Къематдийнахь АллахӀ Дала Шен лазаршалла долуш долу Ӏазапех вай дерриш а хьалха а даьхна, Веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала Фирдавс олуш йолу ялсаманеца бекхам бойла вайн массарна а. АллахӀ Дала мел бахкийтина хилла болуш болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалам, уьш баьхкина хьуна ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долуш долу калиматут тавхьид, Дела цхьаъ веш долуш долу дош доккхуш. И хӀора шаьш баьхкина хилла болуш болу пайхамарш шайн заманашкахь, цхьаболуш болу пайхамарш, цхьана къаьмнашка вукху болуш болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалам, тӀаккха шайн тайпанашка кхин болуш болу, вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, дин хӀокху дуьнен чу долуш долу уммате ла илахӀа иллаллахӀ алийша бохуш, и ла илахӀа иллаллахӀ доккхуш баьхкина бу-кх дерриге пайхамарш. Вайна тахана лиънарг хӀун ду хьуна аьлча, цу Делан хазалла долуш болу къинхетамций, и сийлахь волуш волу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, дина хилла долуш долу весеташ, тӀаккха гулдина долуш долу весеташ, 53 Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, кхин дуккха а чекх а йоцуш, Делан Элчано шен уммате дина хилла долуш долу весеташ юккъера гулдина хилла долуш долу 53 весет. И бусалба нахана дӀакхачо, бусалба нахана цунах Ӏамал ян тӀетовжа, царна самукъа а хилийта, цу веза хилла волуш волчу АллахӀ Делан лаамций и весеташ дӀакхачо ният ду вай, веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала дикачу хӀуманна тӀехь дӀадахар АллахӀ Дала гӀо, ницкъ, тавфикъ лойла вайн массарна а. Дуьххьарлера долуш долу весет иштта ду: ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, Элчано дина хилла долуш долу весет ду шен уммате. ТӀаккха عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ша элира хьуна, боху Аба ХӀурайрас, хӀай Делан Элча, من أسعد الناس, нахана юкъахь тӀех чӀогӀа сихо йина, بشفاعتك, шафаӀате тӀех чӀогӀа сихо йина, хьан шафаӀате кхочуш мила ву? Аьлла, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хаьттира ша, боху Аба ХӀурайрас. فقال صلى الله عليه وآله وسلم, Делан Элчано элира хьуна: ظننت, со ойла еш вара хьуна, يا أبا هريرة, хӀай Аба ХӀурайра, со дог дохуш вара хьуна, أن لا يسألني, шега ца хаттар, عن الحديث, ахь хаьттина хилла долуш долчу хӀуманех, أحد, цхьаммо ма хаттахьара, дуьххьара шега ахь хаттахьара, أول منك, дуьххьара хьоьгара хаза лууш, со туьйсуш вара хьуна ша иза, ахь хӀинца шега хаьттина хилла долуш долчу хӀуманех. لما رأيت من حرصك, хьан цу тарло гора суна, على الحديث, къамелаш шегара хьалаехьдарехь, шен хьадисаш шегара хьаэцарехь, хьо чӀогӀа сутара вара, хьо чӀогӀа сиха вара. Цхьаьллиге цхьамма а ца хоттуш дуьххьара, ахь ахь хоттур дац те бохуш, сатуьйсуш вара хьуна ша. أسعد الناس, нахана юккъахь тӀех чӀогӀа хьийзо йина, بشفاعتي, сан шафаӀате кхочур верг, يوم القيامة, къематдийнахь, من قال, ша аьлларг ву хьуна, لا إله إلا الله, бохуш долу дош. خالصا من قبل نفسه, шен дегӀан агӀонхьара, шен цӀеначу даггара и аьлла хилла волуш волу стаг. Иштта и ву хьуна кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь уггар тӀех чӀогӀа сихо йина шен шафаӀате кхочур верг. Элира, صلى الله عليه وآله وسلم, цу Делан Элчано уггар тӀех чӀогӀа сихо йина вай шафаӀате дӀакхачор дерг хӀун ду хьуна аьлчи, цӀеначу даггара вай ла илаха иллаллахӀ алар и ду-кх. Делан Элчано ма-аллара, صلى الله عليه وآله وسلم, сихо йина цу Делан Элчано вай шафаӀате кхачор дерг. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه, Дела реза хила Ӏубадатан. قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Делан Элчано элира хьуна: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ша тешалла динарг милла а валахь, кхин шена Ӏибадат дан, лолалла дан хьакъ долуш кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург, АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела ма вац шена Ӏибадат дан. وحده, ша ма ву и Дела, لا شريك له, шеца накъост а воцуш. وأن محمدا, баккъалла Мухьаммад пайхамар, عبده, цу Делан лай ма ву, ورسوله, цуьнан элча ма ву аьлла тешалла динарг милла а валахь. وأن عيسى, баккъалла Ӏийса пайхамар, عبد الله, и Делан лай ма ву, ورسوله, цуьнан элча ма ву иза аьлла тешалла динарг милла валахь. وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. И Марьяме АллахӀ Дала диллина хилла долуш долу са, Ӏийса, и сийлахь долуш долу са ма ду иза аьлла, и тешалла динарг милла валахь. والجنة, ялсамане хилар, والنار, жоьжахати хилар, حق, бакъ ма ду аьлла тешалла динарг милла валахь. И АллахӀ Дала أدخله الله الجنة, АллахӀ Дала ялсамане вахийтар ма ву иза. على ما كان من العمل, шегахь хилла йолуш йолу Ӏамал, и муьлха Ӏамал хиллехь, АллахӀ Дала цу Ӏамална гечдина ялсамане вахийтар ма ву иза аьлла. АллахӀ Дала цу хаза долуш долу декъе кхачадойла-кх вай. وفي رواية, кхечу риваятехь деана цуьнан хьадис, لمسلم: من شهد, ша тешалла динарг милла валахь, أن لا إله إلا الله, кхин Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, АллахӀ воцург аьлла, وأن محمدا, баккъалла Мухьаммад пайхамар, رسول الله, цу Делан элча ма ву иза аьлла тешалла динарг милла валахь, حرم الله عليه النار, АллахӀ Дала и жоьжахатина хьарам вийр ма ву иза аьлла, пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта АллахӀ Дала, سبحانه, цӀена ву иза. АллахӀ Дала и ла илаха иллаллахӀ аьлча, оццул йохкалла йолуш йолу сийлалла, цу тайпана доккха хилла долуш долу дозалле кхачадо вай аьлла, и ла илаха иллаллахӀ шайн цӀена даггара алийша, и цӀена даггара шайн ла илаха иллаллахӀ алахь, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь уггар чехка шу шен къинхетам, шен шафаӀате кхачор дерг. ТӀаккха шу хӀун Ӏамал еш хиллехь, аша и Ӏамал, вон Ӏамал, яйина дохко а девлла, цул тӀаьхьа ла илаха иллаллахӀ аьлча, шайн лууш хила йолуш хила, ялсамане баха йиш хир ю шу. Аша цӀена даггара шахӀадат далийна, Дела цхьаъ веш, ла илаха иллаллахӀ алахь, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элча ву алахь, АллахӀ Дала жоьжахатина хьарам дийр ду шу. Жоьжахате дахарх АллахӀ Дала хьалха дохур ду шу аьлла. И вайн хаза весет деш, и вайн хаза кхаъ боккхуш веана хилла волуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, беркате хилла долуш долу весет, и хезначарах, и къобалдинчарах дойла вай. Оцу веза сийлахь беркате хилла волуш волчу АллахӀ Дала и ла илаха иллаллах цӀена алар, цӀеначу даггара алар лойла вайн, и вай алар бахьана долуш сихо йина кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь. Цу Делан элчан шафаӀате а кхачийна, вайн лууш хилла йолуш йолу ялсамане даха АллахӀ Дала, вайн лууш хилла йолуш йолу ялсамане юха шен чохь вай пайхамар хир волуш йолу ялсамане, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цу ялсамане дахар АллахӀ Дала и ла илаха иллаллах алар бахьана долуш, вай дегӀанаш АллахӀ Дала жоьжахатин хьарам деш, веза волуш волчу АллахӀ Дала цу ла илаха иллаллах бохучу долу дашна тӀехь дахар лойла вайна. Веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала цу ла илаха иллаллах бохуш долу дашна тӀехь АллахӀ Дала дӀакхалхадойла вай. Веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала цу ла илаха иллаллах бохучу долу дашна тӀехь барт хастийна хилла долуш долу шина малайкана АллахӀ Дала цу дашна тӀехь АллахӀ Дала нисдина жоп далар лойла вайна. Кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь цу ла илаха иллаллах бохучу долу дашна тӀехь веза хилла волуш волчу АллахӀ Дала гӀиттадойла вай. АллахӀ Дала цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вай весет деш, ла илаха иллаллах цӀена ала а алийла, и цӀена аша аьллачул тӀаьхьа, цу ла илаха иллаллах бохучу долу дашна тӀехь цӀена Ӏамал йойла аша аьлла, элчано дина хилла долуш долу весет АллахӀ Дала хезачарах дойла вай. اللهم اجعلنا من العلماء العالمين المخلصين للا إله إلا الله، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.